Good evening bekkunore. Di ekkan hoda hobatte toma idu mane elung mui. Siyan olode oda mukkoloi ode dar, oda nekkoloi ode dar, senotte nai de. Te hi hoi, ser bagor mui besi bak tin bak milebor duj degong, ek bak guri morottor duj degonge ai de. Hitte hole, siyeni ene huttun ode, hitte otte? Mui babonge ole mo giyennoi, je mile morotto dhormo somporke hissu hobor no pai, nange Buddhist oye te, hame Buddhist noi, Ponchosil mane te hi, Ponchosilor otto hi, Ponchosilor gun hi, te hono hissu ekkayo te mane hobor no pai. Ei se mile morottune tara se gom noi kormoan tara gorodon, gom noi bulon tara gorodonne ai de. Mui babonge ai de, hone hi bujadon mui ar hobor no pem. Te hi hoi, milebor je ekkena bul tattun tara hitte bej degong mui, milebor ekka babana dorkar de. Mui je mo kormo pholan je mane sinakken hinette gom noi hinette mui di ekka ekko morottor gom noi o pare, sette mui se dhoronor tare mui peyong hi. Tare mui loyong kedo, tare mui hoj peyong, dol dekkong, gom peyong, gabur lokke hine loyonge. Ago din do ar noi, nekko mokko no seye gurinei hi hoide, mokkore no dekke, nekkore no dekke guri lole o nao. Ajkal jugot bekkune jar mone hoi tare lotte ami. Hi? Bap ma une bo mone no pole bo ani di padon. Hi? Bo dibar mone no holeyo bo di padonne ajkal jugot. Hi? Mone hone loye ami, mone hone bojeye, mone hone mok lor. Te hitte aro loila hitte aro aga age o nahi? Mui siyen totally mui mani nw arong ai de. Hitte hole milebor ekka babana dorkar de, mui sekke dol dekkong, ikko mone kore hitte dol nw degongor, sekke gom peyong, ikko hitte gom nw pangor. Hi hoi, te ekka hitte babi nw arette, te kormo phol, nijo kormo phol lo gom noi hine do, mone ekko mui sekke dol oye, sekke gom oye, ikko gom noi or, ikko dol nei or hi. Nijo kormo pholan gom ole na ami dol nek pedong, gom nek pedong hi. Kormo phol hoito ek dagi bicche nw jeba si. Hon byoktibo, hon mile morotto kormo phol bicche nw jai, more ekka comment guri janeyo. Se kormo pholan mui ekka tare bujei dong male. Ekka guri example dong mui, mottun mone hotte mo nekko actor-unottun bej dol obar. Mottun mone hotte mo nekko maje maje lakh lakh tenga bedon pedo. Hitte no paide mo nekko, hitte se dhoronor nek no pange mui. Mo kormo pholanot nidi, otit punyo hom gocchonge mui. Te pholoni, ta pholoni nekko lakh lakh tenga maje patte. Pholoni nekko actor-unottun bej dolle. Te pade mui hitte no pange. Song song manob do, song song atteng bekkunottun, sok mu bekkunottun age. Hi? Hitte mo kormoan ta kormoan judo de. Ittu song kormoan tomare bujei dilung. Tobu juni no bujode oi more comment guri janeyo. Ma bon bap-bei lok de. Te hi hoide milebottun ekkena je chetona thana dorkar de. Pholoni nekko je more hoj pai, de jebatten hoi, lobatten hor. Tattun mogo age, posabayo agon. Te tottun de ekka giyena babena dorkar de. Tarare pelene, posaba mokko pelene more lodo magette. More loi lai, aro mottun ekka dol upojukto pele male, more pele no jebode, sibere no lebo godi, ekkayo hene te bicche san, ekkayo hette hette te siyen mone guri no are. Sinotten milebor mane giyenan ekkena thana dorkar de. At least nekko ekka gom noi ok na. At least poji agon do mottun, posaba agon do. Posabagunore joni mui pele jang, sadanga bap ma lak pebak, hottoman de hostot buk guribak. Milebo tale milebo bo gele malannen sara jinghani hoda hebogoi. Mo to ma idikken tumare tene pelene onyo nekko deyi. Siyen sara jinghani ma jiboi hada hoda hebogoi. Siyen do ekka babana dorkar de, hi? Milebottun. Morottottun-o babana dorkar de. Mottun mok tene je pholoni mokkore mui duri nejangor. Hi? Mo mokko juni onyo morot dene jan, mo monanot hottoman hosto lagibo. Hi? Pholoni mokko more lodo magette ai, pholoni more lodo magette nai. Hi? Mui hitte longor, morottottun do ekka babana dorkar. Hi? Giyanot ekka thana dorkar. Te mileboi je babette, ei nekko pele gele aro ubot gom, o morotto gom, o morotto gom, suge hemmoi noi, ma bon lok. Iyen mone no goccho de. Hono din noi. Nijo kormoan gom no ole, gom manuccho lole gom noi obode. Aro ekkan hoda milegunore hongotte, nekko juni gom noi oi, idik sidik juni oi, onyo hiju juni gom noi, ham gore gom noi oi di oi, mokkoi alot ani parede. Buccho? Ek somoye ne ek somoye gom somoyot tare dole guri bujenei, dole guri hone hoi, nitto nitto, nitto nitto, sujuge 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 hone hoi, nekkore gom guri parede mokkoi. Chesta guri seyo tumi, ekka somoy lagede sede, ma bon lok de, nekkore gom gorode, hintu somoy ekka lage de. Hintu mokkoi nekkore gom guri parede. Nekkoi honodin mogore gom guri no pare. Chesta guri so, chesta gurinei juni gom noi ode oi, more ekkena comment guri janeyo. Se nekko hinguri gom noi o pare. Nekkottun juni, mokkottun juni gyan thai, sot gyan juni thai mokkottun, nekkore alot ani pare. Hintu nekkoi mokkore alot ani no pare. Mokko juni gom noi ode oi. De, somajje somare lok, hintu mokkoi hamakkai alot ani pare, nekkore gom guri pare de. 80% right iyen de.